M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga nonse okondeka lero lachitatu la Mulungu wa folo mchaka B. Leronso mayi wathu Eklezia Katolika akuchita chaka cha Yohane Bosco Woyera, St. John Bosco. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 24 ndime ya 2 kudzapitiriza ndi ndime ya 9 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Felix Amosi kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Mariko Woyera mutu 6 ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Pa nthawi yomweyo mfumu Davide adauza Yowabu ndi atsogoleri ankhondo amene anali naye pamodzi kuti, pitani pakati pa mafuko onse a Israeli kuyambira ku Dani mpaka ku Beersheba. Mukawerenge anthu kuti ndidziwe chiwerengero chawo. Tsono Yowabu adapereka chiwerengero cha anthu onse kwa mfumu. Ku dziko la Israeli kunali anthu 800 otha kumenya nkhondo, ndipo ku Yuda kunali 500 pamodzi. Pambuyo pake Davide adadzisusa mtima mwake atatha kaundulayo, ndipo adapemphera kwa chauta kuti, ndachimwa kwambiri pochita zimenezi. Koma tsopano inu chauta, ndikukupemphani kuti mundikhululukire tchimo langa ine mtumiki wanu, popeza kuti ndachita zopusa kwambiri. Tsono Davide atazuka mmawa, chauta adalankhula ndi Gadi, mneneri wa Davide, namuwuza kuti, pita ukamuwuze Davide kuti, ine chauta ndikunena kuti, ndikuyika pamaso pako zinthu zitatu zoti ndikuchite. Tsono usankhepo chimodzi, ndipo ndidzakuchita. Choncho Gadi adaza kwa Davide namuwuza kuti, musankhe. Kodi pabwere zaka zitatu za njala m'dziko mwanu, kapena inu mukhale mukuthawa adani anu pa miyezi itatu, kapena pakhale mliri wa masiku atatu m'dziko mwanu? Ganizani bwino, ndipo musimikize chilichonse choti muyankhe, kuti ine ndikawuze amene adanditumayo. Apa Davide adawuza Gadi kuti, iyayi, ine pamenepa ndavutika kwambiri mu mtima mwanga. Makamaka tigwe m'manja mwa chauta, popeza kuti chifundo chake n'chachikulu. Koma chonde tisagwe m'manja mwa anthu anu. Choncho chauta adagwetsa mliri pa Israeli kuyambira mmawa mpaka pa nthawi imene adafuna mwini wake, mwakuti kuchokera ku Dani mpaka ku Beersheba adafa anthu okwanira 700 pamodzi. Ndipo pamene mngelo adatambalitsa dzanja lake kuloza mzinda wa Yerusalemu kuti awononge,
Chauta adasintha maganizo a chilangoyo nawuza mngelo wake amene ankaona anthu uja kuti, iyayi, basi tsopano kwakwanira, bweza dzanja lakolo. Nthawi imeneyi kuti mngelo wa chautayo atayima pamalo opunthira tirigu arauna m'Yebusi, Davide adaona mngeloyo ndipo adayankhula ndi chauta nati, ndachimwa ndine, ndipo ndachita choyipa. Koma nkhosa izi kodi zachita chiyani? Amangondisatira chabe. Tsono dzanja lanu likanthe ine ndi banja la abambo anga. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adachoka kumeneko nakafika ku mudzi kwawo. Ophunzira ake adatsagana naye. Litafika tsiku la Sabata, iye adayamba kuphunzitsa m'nyumba ya mapemphero. Anthu ambiri amene akamvetsera adadabwa kwambiri nkumanena kuti, kodi iyeyo zonsezi adazitenga kuti? Nzeru zimene adalandirazi nzotani? Akutha bwanji kuchita zinthu zamphamvu zotere? Kodi ameneyi si mmisiri wa matabwa uja mwana wa Mariya? Kodi abale ake si Yakobo ndi Yosefe ndi Yudasi ndi Simoni? Kodi suja alongo ake ali nafe pompano? Choncho adakhumudwa naye. Koma Yesu adawawuza kuti, mneneri amalemekezeka kwina kulikonse kupatula kumudzi kwawo, pakati pa achibale ake ndiponso kubanja kwawo. Motero sadathe kuchita zinthu zamphamvu kumeneko. Adangosanjika manja pa odwala owerengeka nkuwachiritsa, ndipo adadabwa poona kuti anthu akumeneko sadamukhulupirire. Pambuyo pake Yesu adapita ku midzi yozungulira namakaphunzitsa anthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, monga muja ndinanenera kumayambiriro kwa kugawana kwathu mawu a mthenga wabwino a tsiku la lero. Lero tikuchita chaka mu mpingo mwathu, ndipo chakachi ndi chaka cha Yohane Bosco woyera, St. John Bosco woyera. Iyeyu ndi muyambisi wa Salesian Society. Chidwi chake chinali pa moyo wa achinyamata. N'chifukwa chake anatchuka ndi dzina loti mpostoli wa achinyamata, the apostle of the youth. Anali mphunzitsi wa achinyamata wodabwitsa ndithu. Ankadziwa kupeza njira zabwino zokopera achinyamata kuti ayambe kukhala moyo wabwino, ayambe kukhala moyo wa Chikhristu. Iyeyu anabadwa mchaka cha 1815 ku Italy, ndipo bambake anamwalira iye adakali wang'ono. Choncho adakula ndi amayi yake, koma amayi yake anamuthandiza kukula moopa Mulungu. Anazozedwa unsembe pa 5 June mchaka cha 1840. Anayambisa kaphunzitsidwe kamene time lake linali zinthu zitatu. Amati reason, religion and kindness. Kuganiza ndithu mozama, kukhala okhulupirira Mulungu, komanso kukhala achikondi. Anamwalira pa 31 January 1888, tsiku langati la lero loli. N'chifukwa chake tsiku la lero tikuchita chaka chimenechi. Ndipo Papa Yohane Paulo wachiwiri anamutchula kuti ndi teacher and father of the youth. Teacher, mphunzitsi, komanso tate weniweni wa achinyamata.
ndipo ntchito zake lero zikupitirira. Pakati pathu tili ndi ansembe komanso asisteri amene amasatira mapazi ake, amene akugwiranso ntchito yotamandika kwambiri kuthandiza chinyamata kuno ku Malawi, amene watili nawo ena tili nawo ku Lilongwe ku Don Bosco, kumene ntchito zawo sizisowanso kuziyankhula kwambiri chifukwa zikuoneka akusintha chinyamata ambiri, kuwaphunzitsa chinyamata ntchito zosiyanasiyana, kuwabweretsa chinyamata osiyanasiyana pamodzi kuti malo mokuti azikataya nthawi kuchita zinthu zosalongosoka abwere pamodzi, adziweko pa Mulungu komanso apange discover mphaso zosiyanasiyana zimene Mulungu anawapatsa. Ndikukhulupirira kuti lero pamene tikuchita chaka cha St. John Bosco, Mulungu akutikumbutsa udindo wathu umene lero inu ndi ine tikuutaya. Ngakhale ife tomwe makolo amene ndi ene ana amenewa tilibe chidwi pa ana athu, tilibe nthawi ndi ana athu. Makolo lero tili bize kuchita ndalama, kupanga ndalama, tili bize kutanganidwa ndi zochitika zosiyanasiyana, tikuyiwala ana athu. Ana athu akukula ndi mafoni, ana athu akuleredwa ndi makatuni, ana athu akuleredwa ndi manani, ana athu akupezeka kuna kuti ali close kwambiri kwa anthu otigwirira ntchito malo mokhala close kwambiri kwa ifeyo. Pakati apa inu ndi ine tinaona kanema winake akugawidwa ndi anthu pa masamba a mchezo a msikana wina amene amakagwira ntchito ku dziko la Aluya uku, amene kuti asiye ntchito kunali kovuta chifukwa choti ana anali atamuzolowera kwambiri, ndipo ana anazolowera kwambiri wa ntchito koposera makolo ake, ndipo anthu tinapereka ndithu ma positive comments ansikana amene ucha. Koma ine chinthu chimodzi chimene nazifunsa nchakuti kodi izi ndi zinthu zimene tikuyenera kukondwerera? Kodi zona tizikondwerera kuti ana akumukonda kwambiri wantchito kuposera makolo awo? Ichi chikungotiphunzitsa chinthu chimodzi: makolo ambiri tikutenga udindo okhala kholo tisanakonzeke kuti tisamalire ana athu. Udindo osamalira ana athu si udindo umene amangoyenera kutenga Masalesians okhayi, si udindo umene amangoyenera kutenga anthu ochepa okha, ndi udindo umene tikuyenera kukhala nawo. Nthawi zina tikakumana ndi achinyamata m'makomomo, mwina anthunso nkumafunsa kuti koma amene ndi mwana kuti wachokera pa khomo pa munthu, kodi amene ndi nyamata kuti wachokera pa khomo pa munthu, nsikana amene wavaliramo wachokeradi pa khomo pa makolo ake ameneyi? Kodi udindo wathu ndi otani ifeyo posamalira ana athu? Titenge udindo wosamalira ana athu. Pamene tikuchita chaka chimenechi cha Yohane Bosco woyera akutikumbutsa kuti tili ndi udindo wosamalira ana athu. Ngati sitisamalira ana amenewa, tsogolo la dziko lapansi silizakhala tsogolo lokoma. Mawu athu oyamba siku la lero tikumva zosatira za ziganizo zimene ife asogoleri timapanga. Davide akuti anapanga chiganizo chimene kumapeto kwake chinabweretsa mkwiyo kwa Mulungu, akuti kunena kuti takawerengeni anthu ndizo kuti anthu ali pangati, ndipo zifukwa zimene amawerengera anthu zinali za iye yekha, selfish reasons. Anthu amadziwa kuti chimene amafuna iye, amafuna aone kuti kodi asilikali ndithu akhala nawo ochuluka, kodi anthu akapereka misonkho tizikhala ndi ndalama zokwanira kuti ife tizinjoya kuno pa ufumu wathu. Ndi zifukwa zimene amapanga, ndi Mulungu anadana nazo zimenezo, ndipo anamuwuza kuti usankhe pakati pa zinthu zitatu kuti chilango chimene ndingakupase kufuna kuonesa mkwiyo wanga ndi chilango chotani. Ndipo tikuona chifukwa cha chiganizo chimene Davide anapanga chofuna kuwerenga anthu a Mulungu, akuti siku limodzi nthawi imodzi anthu 70,000 anamwalira. Ziganizo zimene ife asogoleri timapanga zimazunzitsa anthu otisatira mbuyo. Taona ife pakati pa ziganizo zimene asogoleri athu amene achita, ziganizo zimene zazunza dziko la Malawi. Anthu ali mu njala ya zauneni, anthu ali mu umphawi wa zauneni chifukwa cha ziganizo zina zimene asogoleri athu amachita. Kodi ngati muli msogoleri, ndi ziganizo ziti zimene mukupanga zimene zikuzunzitsa anzanu? Ndi ziganizo ziti? Mu uthenga wathu wabwino wa siku la lero tikumva za khalidwe lina limene sikuti linali la anthu a nthawi imene yokha, komanso lilinso mwa anthu alerolo amene tilipo ife. Kuti pamene munthu wina akutilalikira mthenga wabwino timamba tayang'ana nkhope kuti kodi amene akutilalikira ndi ndani, nanje akamalalikira zinthu zosusana ndi moyo wathu timanena kuti kodi iye afuna aoneke ngati ndani, iye ndi ndani, ndipo kodi zolephera zake ndi pansi kwano zalowano sono mu fashion. Ife alaliki tisalalike, tisasuse zinthu zolakwika, timva sono pa social media eno tikukuziwani itu mwakuti.
kumafuna kuti tisazuzulidwe ndipo timayang'ana nkhope ya munthu amene akutizuzulayo. Ambuye Yesu akudandaula kwambiri ndi anthu akwawo komwe amene ngakhale zimene amalalika iye zinali zodabwitsa ndipo enakenso amachita kunena kuti kodi nzeru zimene iye anazitenga kuti, mphamvu zochita zimene iye anazitenga kuti. Amadabwa naye ndithu koma samafuna kuvomereza zazikulu zimene zinali mwa Ambuye Yesu. Ayamba kumukumba, kodi ameneyi si mwana wa kalipentala uja, si mmisiri wa matabuja amene, si mwana wa Mariya amene azibale ake sachita Yakobe amene ena azilongo ake sitili nawo mumuno. Angatiuze chani amene? Angatiuze chani? Nde anthu akumayimba nyimbo wakutuma ndani, ungandiuze chani munthu opanda plan. Timayamba kuyang'ana kuti kodi munthu amene akuyankhula zimenezozo ndi ndani. Timakanika kulandira mawu a Mulungu chifukwa cha amene akutilalikira. Mulungu akutipempha kuna kuti tidzamanidwa ndi zaulere zake chifukwa chakuti timayang'ana nkhope ya anthu amene akutitumikira. Timpemphe Mulungu atipatse chaulere. 1. Cholera bwino ana athu. Chachiwiri, chopanga zisankho zabwino mu usogoleri wathu, ndipo kumapeto kwake chovomerera kudzudzula kumene kumabwera kuchokera kwa anthu amene akufuna kutithandiza kuti moyo wathu wauzimu, moyo wathu wathupi ukhale moyo wabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle